kere hopi dje kasonan kaminda ku bo ta komprobá korupshon i kual ku bo tin un lei di bo banda ku ta indiká bo ku bo por aktua, bo tin ku hasi esei. Bo ta mira tambe ku den e reunion maratóniko ku nos a tene ku e minister awe, ku apesar ku nos komo frakshon mas ta haña ku berdaderamente si bo koi e redelijk termijn pa ku implementashon di e maneho ku e minister ke implementá, e no ta algo realístiko, e no ta algo redelijk humano pa asina bo por prepará ku esaki. E tambe nos ta haya ku den e kaso di e hulpchauffeurnan, kiko eigenlijk e personanan aki berdaderamente mester por tin un entrada, dus kiko ta e vishon di e minister pa ku ora bo ta otorgá un permiso. Tambe a hasi el pregunta por ehèmpel riba e cuestion di e sheet cu nos a haya tambe presenta caminda ta indica cu e taxistanan a tin un debe acumula na Departamento di Impuesto di 20 miyon, riba cual mi a haci e pregunta, paso akinan nos ta trata no solamente di e Minister Tino, pero nos ta trata di otro ministerionan tambe, pasobra di e 465 taxistanan, 22 so ta registra na Camara di Comercio. E ora mi a puntra su persona kiko su homólogonan of e otro ministernan, den e caso aki Minister di Economia, señor Wever, kiko ta su pensamento pa cu esaki, pasobra bo ta papia cu bo tin 443 taxista cu no ta registra na Camara di Comercio y bo ta papia di e Minister di Finanzas, kiko lo ta bay ta e maneho pa cu e debe di 20 miyon cu e taxistanan a bin ta acumula pa cu areglo di pago. Mi a haci e pregunta tambe si carta a bay pa e taxistanan, pasobra esey el a duna nos di conoce. El a bisa mi cu e no por contesta mi ki fecha esaki a sali, cu esaki ta algo di e Minister di Finanzas, pero cu e lo bay check esaki y e lo informa nos. Pero pa mi por resumi, mi tin cu bisa si cu mi ta haya cu nos di mas ta haya practicamente cu e MB 1 ta contradictorio pa locual cu ta para den e MB 3 cu e kier implementa, y tambe nos ta haya cu e minister a duna di conoce cu ayera, despues di e dialogo cu el a tene cu e taxistanan, el a keda cu un grupo cu si ta representa door di un asociacion. Pero si mi bay coge den e parti di porcentahe, Marco, nos ta papia di 20% di e 100% di taxistanan, cu bo no tin e mayoria, kiermen ora ey bo no por bay bisa cu esey ta un porcentahe representativo pa locual cu bo persona kier introduci, y bo no kier trece un periodo pa bo por trece trankilidad, pasobra si bo constata irregularidadnan, ta bo deber y ta bo tarea, y ademas esaki bo tin e ley cu ta sustenta bo den esaki pa bo por actua contra esaki. Y den caso di e parti di benta, mi ta kere cu si bo ta na altura di bentanan cu a sucede specificamente di personanan cu a yega na bo bureau of cu tin un uitspraak di un hues, mi ta kere bo no tin cu duda di esey, bo tin cu atende per meteen y bo tin cu kita e dicho persona aki of personanan aki nan permiso.